Nir malä kɛ nhiam, banɛ rɔ̱dan pal piny kä bi kɔn lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn rɛy ruacɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Kiɛn channel mɛ ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱n ɣöö bi ɛ jek dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Kɛ ɣöö bi lär in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bi go̱r ɛn ɣöö bi notification bell bä bi jɛ tuany. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr banɛ in gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ kumɛ SPLM-IO kɛnɛ SPLM kiɛ buɔ̱ndan ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ kui̱dɛ mɛ. Kä thɛynɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lar inɛnɛ. Kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lar inɛnɛ. Ɛ jɛn kueny gui̱i̱ni ca jɛ bi lat. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ pay wɛr ɣän bee. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ jɛn ca kueny gui̱i̱ni bi lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ ɣöö kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn tin kɔn tin nyoth ɛ guan ɣöö dee mal te wanɔ kä dee kueny gui̱i̱n dee jɛ kulɛ lat ɛ gɔaa. Ɛ jɛn i̱ kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn jɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kulɛ wen ɛn ɛ jɛn i̱ ca kueny ca jɛ bi lat kɛ ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ ɛn walɛ cäŋ 21 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ban cu rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, ci kɛn ŋuk inɛnɛ kɛn ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ bi lat. Ɛn nɔmɔ ban jɛ cu liŋ kɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛynydɛ ca lat inɛnɛ. Ca lat in ɣöö tëëkɛ ŋɔaani ti pen kɛ ɣöö dee kua̱r dee kɛ kuany rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dup tin kɔn tin pen kɛ ɣöö dee South Sudan dee kua̱r kɛ dee kuany kɛ jɛ. Ɣöö tëëkɛ ti ca guic ɛn ɣöö ti gua̱c ti nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ci South Sudan cɛ rɔ liŋ. Kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn ti ruec Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛn cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ ɣöö kɛn tekɛ buɔ̱n ti gööl. Gua̱th ëëdan ëë thany kɛ mal thi̱n kɛ ruɔ̱n 2018 ca thany ɛn ɣöö ba transitional government ba jɛ lat mi nyuɔ̱n ɣöö ba kumɛ ba jɛ nyɔk kɛ mi da̱k kɛ jɛ. Lo̱o̱ dee naath dee kɛ kuany dee kɛn kuäärä nhɔk kɛnɛ dee kɛn kuany. Mi ɛ Salva Kiir Mayardit ca kuany la kuäärä dee wec dee a cu cuɔ̱ŋ. Kä mi ɛ Doctor Riek Machar Teny ca kuany la kuäärä dee wec bä derɛ cu cuɔ̱ŋ. Kɛn da̱ŋ rɛw ca guic dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ kui̱diɛn. Ɛn gua̱th ëëdan ɛn lat kɛ kueny gui̱i̱ni kiɛ gua̱th ëë ca ŋuɔ̱t ca tha̱a̱ny thi̱n ca lat ɛn ɣöö ba kueny gui̱i̱ni nɔmɔ ba jɛ lat ɛn mi ca ŋuɔ̱t tin kɔn in go̱r kɛ ca kɛ kɔn thiäŋ kɛn diaal. Ŋuɔ̱t ɛn nhiam ca lat ɛn ɣöö dee ni diaal kɔn ti la refugee dee kɛ luɔc dee wec nɔmɔ kɛl. Ca nyɔk lat ɛn ɣöö ba mi cɔal i̱ permanent constitution kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ba South Sudan ba kɛ yiɛn kɛ jɛ ce̱tkɛ kueny gui̱i̱ni tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ca rial kɛn ɣöö ba kɛ lat lɛt. Kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ ŋot a ka̱n kɛn thuk. Ɛ nyɔk diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca lat ni ɣöö dee decni kiɛ dee cɔal kɛ unified force dee jɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö dee jɛ luɔ̱ny rɛy wec. Duɔ̱ɔ̱p dan luɔ̱ny jɛ rɛy wec kɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ rik diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk cikɛ cueer mac nath naŋ nath kɛn diaal bɛ kɛ kɛp. Kɛ ɣöö cikɛ naath ci kɛn kɛ bi näk. Gua̱a̱th ɛmɛ ci Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t. Ɛ cäŋ ka̱n ŋuɔ̱t kɔn thuk la mi da̱a̱n gua̱c kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ ŋuɔ̱t ba kɛ la̱t ɛ cäŋ ka̱n ti diaal kɔn tin go̱o̱rkɛ ka̱n kɔn thuk. Ɛ jɛn i̱ ti diaal kɔn tin go̱o̱rkɛ dee la lät ɛ cäŋ ka̱n kä thuɔ̱k. Ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ yi̱k la̱t. Kɔn cä cuuc kɛ kui̱ kua̱ri da̱ŋ wan kɔn guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛn go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dee kua̱r diaal dee kä woc dee duɔth ɛn kɔn ɛ Riek Machar Teny kiɛ ram ca kuany ala vice president ɔ cɛ ruac mi cɛ jɛ lat ɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c mɔ jɛn ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ yi̱k la̱t. Nɔmɔ kɛl mi ca guic ɛn ɣöö cɛ ŋok. Kä min di̱t jɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ ga̱ŋ naath. Kɛ ɣöö ci naath dee lɛ loc ko̱o̱r kä ci naath ci kɛn dee lɛ li̱w kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ thil mat kɛ rɛy wec kä South Sudan cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ näk. Ci Doctor Riek Machar Teny cɛ wen ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ni kueny gui̱i̱ni ca jɛ bi yi̱k la̱t. Ɛn mɛ nan ca jɛ lät kɛ jɛ ɛ kui̱ kɛ ɣöö Ka̱n ti diaal in ko̱r kɛn ɣöö dee la̱th lät ka̱n kä kɔn la̱th lät ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö rik diaal tekɛ kä Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lat inɔnɔ. Kɛn diaal kɔn tekɛ kɛmni dee kä luɔ̱c jɔk dee kä naŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Kä dee jɛ dan dee na gaŋ rɛy wi̱c kä South Sudan dee jɛ rialikä bä dee kä la̱th lät. Kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ kulɛ gua̱a̱. Mɛn diɛn bä, dee ŋuɔ̱t tin cual kɛ permanent constitution dee kɛ la̱th lät kiɛ dee kɛ thuk kɛ lätni. Dee kui̱ny gui̱n ɔmɔ dee kulɛ la̱th ɛ lo̱ dee na kulɛ bo̱th. Kɛn ŋuɔ̱t tin kɔn tin ca rialikä duŋdɔ nɛmɛ kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn a jɛ nhɔk. Ɛ jɛn ɛ ku president duŋ South Africa cual kɛ Cirilo jɛn ɛ kuɔl ben kɛ jɛ ko jɛn ɛ wa ca kɔny a la gui̱c. Mi bi kueny gui̱ni bɛ jɛ guic duɔ̱p dan ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Cɛ lo̱c jɔk kä cɛ gaat da̱ŋ rɛw cɛ kɛ ba̱ny ɣöö luaal lɔ ruac kä go̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi buɔ̱n diaal bikɛ rɔ mat ala kɛɛl kɛ jɛ. Ba kueny gui̱ni ba jɛ kulɛ la̱t. Mɔ nyuɔ̱n jɛ gua̱a̱n ɣöö mi wee kɛn ɛ cakɛ läth lät ca kueny gui̱ni ca i̱ bi la̱t rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan yil ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäth in tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Jɛn gua̱a̱r dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.